Google rend hommage à Leonard Sugaru Fujita ce mardi 27 novembre à travers son célèbre doodle. Le peintre, dessinateur et graveur franco-japonais né il y a 132 ans jour pour jour. Né à Tokyo le 27 novembre 1886, l'artiste a obtenu son diplôme de l'Université des Arts de la capitale nippone en 1910. Trois ans plus tard, Leonard Sugaru Fujita émigre à Paris et s'installe à Montparnasse. C'est là qu'il devient ami avec Pablo Picasso ou encore Henri Matisse. Il devient très vite une figure emblématique des années folles, explique Buxart. Son art à part mélange les techniques et les inspirations françaises et japonaises et dans les années 1920, il devient l'un des peintres les plus reconnus de l'école de Paris. Si son art s'inspire de la vie mondaine, Fujita accorde une place importante au chat, animal qui le passionne. En 1930, il publie d'ailleurs Book of Cats, un ouvrage aujourd'hui très recherché. Un exemplaire s'est vendu à près de 69 000 euros en 2014. Leonard Sugaru Fujita obtient la nationalité française en 1957 et la Légion d'honneur 7 ans plus tard. Il prend le nom Léonard après s'être converti au catholicisme le 14 octobre 1959. L'artiste meurt d'un cancer à l'âge de 81 ans le 29 janvier 1968 à Zurich, en Suisse. Ses cendres reposent à la chapelle Fujita, qu'il a conçue.